Имам Бухарис дуьйцу, рахьимахуллаху таӀала, Абу Ӏамр Шайбанис аьлла: «حدثنا صاحب هذا الدار», аьлла. «هذه الدار». Окху хӀусаме дас дийцира шайгара хьадис аьлла. «وأشار بيده إلى دار عبد الله». Шен куьгца ишарат дина цо Ӏабдуллахьи хӀусам тӀе. قال, цо аьлла: «سألت النبي صلى الله عليه وسلم», ша хеттара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «أي العمل أحب إلى الله؟» Аллахьана уггара а дукха езаш йолу Ӏамал муьлханиг ю аьлла. قال, вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна жоп делла: «الصلاة على وقتها», аьлла. Шайн хеннахь дина долу ламаз ду аьлла. قلت, ша хеттара боху, ثم أي, цул тӀаьхьа муьлханиг ю аьлла. قال, пайхамаро цунна жоп делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثم بر الوالدين», дена а, нанна а дика хилар ду аьлла. قلت, ша вуха а хеттара боху, ثم أي, цул тӀаьхьа муьлханиг ю, хӀай пайхамар, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قال, пайхамаро цунна жоп делла: «ثم الجهاد في سبيل الله». Цул тӀаьхьа Аллахьан новкъа тӀехь жихӀад дар ю аьлла.